Supoleng olang'ining'oni le Sidai FM itasho tanakata saa naapishana endama ntarikini naara 22 olapa le dukuya olari loonkalusuni are o 22 naa kulo lomon tenkiroshi kelimu ilomon likincho enkiroshi nchere etaparana olarikoni le ODM Raila Amolo Odinga kaunti e Narok toorreteni enking'orunoto olorika lorais tenapuku olari loonkalusuni are o 22. Etuuta Neisikong olakeshani liopa lolorika le MCA te ward oldamaat Emmanuel Sakana ilomon oibalunye MCA leina ward ole Samante tialo mbaa naipirta nkurai olosho tina ng'amata olosho. Etegeluaki Gideon Kimai tenkaji olturrubbo meshomo arikoo komitii e siasa naing'orunyieki olarikoni oitushul olosho erikore te ward e Kimindet. Tekulo omon okulikae kumok mairiamari tayiolo pookin enaikunari kaaji nanu enkarna John Olorkijape. Ore toolomon likincho enkiroshi nelimu ilomon inchere ajo etaparana olarikoni le ODM Raila Amolo Odinga kaunti e Narok toorreteni enking'orunoto olorika lorais tele ari loonkalusuni are o 22 ore irorita toonkopisini olulung'a moikwape e Narok. Etolimuo Raila inchere ajo eton ake eibala enkitashoto enye teramatare entim e Mao. Eitadedeyie sii imbaa e maendeleo naatolimuo inchere ajo ketii apa nkesen esipil ooltung'anak oyautua imbaa e maendeleo enaa irbaribarani ina kaunti e Narok. Lomon oibalunye Raila Amolo Odinga irorita toonkopisini olulung'a airorie isiasani tenebo siinye ilarikok le kanisa okulie opirr etii naa ilarikok lorkioma le ODM. Nilipokuwa hapa chini tulikuwa na marehemu mzee William Ole Ntimama. Muda mrefu sana umepita kabla hatujafika hapa, lakini leo tuliamua tuje hapa Narok Kusini ili tuongee na viongozi wa hapa ambao hii barabara mimi ndio nilichora nikiwa waziri wa barabara na ujenzi. Nikapata shida kutoka kwa KWS ati italeta mambo ya poaching karibu sana, lakini barabara ndani ya park yenyewe kuna barabara na hii barabara inapita kando. Nilikuwa nimepanga hii barabara Ngorongoro ingie kule, ingine ipitie kule Longorian mpaka kule Kihancha mpaka Migori, ingine branch pale ingie Kilgoris mpaka kule Awendo. Tutatengeneza hii barabara. Ore tenchoto olarikok oiriamarie Raila Odinga neibalunye enkitashoto enye ng'oro tialo emeli oldirata le Azimio la Umoja Lamalak loopikita enchot ilarikok lenkaji e maa tenebo orministai lormanyara tolosho le Kenya Keriako Ole Tobiko osenetai le kaunti e Narok Ledama Ole Kin orbungei le Moikwape e Narok Moitale Ole Kenda tenebo loopirr ilo kioma le ODM. Eitadedeyie sii enkaji orkalenjin naboisho enye tenebo olosho lormaasai nchere ajo kepuo ninche aibung'a neisulaki tena rishata erreshitoi enkukuo nagol olari loonkalusuni are o 22. Nakawauzia nakawadanganya, hawa ni waongo. So baba Raila Odinga uwakumbuke hawa wachache wenye Umeona kwingine majani imewekwa bei. Wapi imewekwa bei? Baba, hii wa Masai wazee unaona hapa, ng'ombe ni yao, maziwa ni ya mama. Si ni kweli? Hiyo ni heshima. Baba, tuna shida ya maziwa hapa. Ukipeleka deli maziwa ni 30 bob. Na mama amesumbuka na hiyo ng'ombe mwaka mzima. Ukirudi wende deli baba kununua yale maziwa ni 70 bob. Unaona hiyo difference? Ukipata mgeni utume mtoto akalete yale maziwa shilingi 70. Baba, najua hiyo utatusaidia. Baba, kuna kitu inaitwa ushanga. Hii tunavaa na siku hizi ndio fashion dunia mzima. Wamama wanashona hizi vitu na ni vitu ile umesema pesa mfukoni. Hawajui watauza wapi.
Tiniki orele lolangini ngoni le Sidai FM le siasa nikishukunye kuloko omono olimu nchere etota nisi konga la kesha nilio palo kali MCA te wodo da mate Manuel Sakana ilomono ibadunye det MCA lina wodo le samante ti alomba na ipirankura yo lotion ore ro Sidai FM ni badunye Manuel Sakana njara jo kana rikino na pa shoro lotion le ma la rikoli na bugno to wata yuno onka la chenye mate pe woro lotion le ma. Lariko ejamba na yuna kashifu na rolo lariko ni abala gara roji wala samande te murwa majimoto na de jonchere ejimi gi ngura yi kwanza ni ngura yor ko na ga yuni nyana ngasa jore ni nyere na gajo eda gajo ke talio lemba tata mo ora na bo longo be rumo da stadio ar pasta ni la lolongata na yedi obola la ba ajo bila la ide ro no sormo mayo le jogi amai rugonge je pe ke abulo shobo le ma ya ko mayo la na ore ngiru wore nyonge je ne na rusho ayo na jo nanu aro mari ko nili ro so lo mate njere egi ri da mate ne bo lo so le ma na ore no ro so le ma ne kiti na yo de ko ji lo so to ayo bi sha ya mo de ni nya jo bila la ide re uti ro ni Kolomo data imakole samandero litate muyo majimoto kopenaro ke grangoro Patrick ketureto lendutu tengesho lurika le governor te county enaro. Yeye baba lendutu yandale shana na wasa bulamoso wale tatu lendutu chajumi mkura hii 1,170 wale msumu mkura hii olukwa olonga jibutiti wendo moti ya mungi yuni nyama kugogumo galusubilo monyonyege nigi tunana 1,170 eido molegenda esida yeri do ko lega yenle me ko magino Walangini ngoni ile Sidai FM na inakingasa bita bagin goroki olomon kajore tanari shata na ikilari oma polo lulunga kibatu moro timle asimi orikito Raila Amolo Odinga na kumela mari walangini ngoni ile Sidai FM manoro timle asimi la umoja temurua ewa songiro tenebolo lulunga la maladu atashatan kampuni ya asimi la umoja orikito lari koni le ODM Raila Amolo Odinga.